RVA ngai Khristu sungah kong it thuzui u le naute, tuni lungdamna Lai Siangtho Pasian kammal i lungngai dingin ah Mate a lian 6, a neu 19 pan 23 hi. Hih Lai Siangtho Pasian kammal i lungngai ma-in ah tangthu kumpipa Midas a kici pen hih tangthu lakah a minthang mahmah hi a, hih tangthu pen bang hiam cih leh Greek pana, hih nidang lai-a Greek pana tangthu hi. Hih tangthu pen bang hiam cih leh hih kumpipa Midas a ci-in ah nasep bawl a, hih nasep pen hih satyr a kici mihing nam khat, gahing nam khat, tua kiangah aman nasep koih a, ama kiangah thupha a ngen hi ci. Thupha a ngen in ah bang kua kiangah thupha a ngen hiam cih leh hih God of Wine, lenggah zu i pasian, tua kiangah, tua pasian a min pen bang hiam cih leh Dionysius ci-in ah, tua pa kiangah, tua pasian, Greek pasian kiangah thu ngen hi ci. Bang thu ngen hiam cih leh Midas kumpipa in ah amah i thunget pen, kei i ka lawngkhiatna khempeuh sui hong piangsak in ci-in ah thu ngen hi ci. Tua hi leh tua Dionysius pasian in ah tua dan ngen kei in ci-in ah ngensak lo. Ahi hangin ah tua Midas kumpipa in ah tua thu mah deih penpen ing, hih ka thungetna, na khempeuh ka lawngte sui a suak ding ka thungetna hong pia leng, hong pia lecin tua ka deih penpen hi ci-in na thu ngen teitei. A tawpna ciangin ah amah i thungetna tua Greek pasian in pia hi ci. Tua hi tak ciangin ah amah i a lawng khempeuhte sui hong suak hi ci. Na khempeuh, a lawng khempeuh sui hong suak hi. Ni khat ni in ah tua Midas kumpipa zong a gil hong kial hi. A gil hong kial in ah an nek ding moh a lawng leh tua moh in ah sui hong suak ahih ciangin tua moh pen ne thei nawn lo hi. Tua hi tak ciangin ah tua Midas kumpipa in zong ka gil kial mahmah ta hi ci-in ah ka thungetna pen hoih kei va aw ci-in ah hong ngaihsun kik hi ci. Tua Midas kumpipa tanu hong pai in ah, a gei-ah hong pai in ah, tua amah i a pa kumpipa dahna tawh dena thungetna pen a kisik laitak a, a tanun tua a pa pen hong kawi hi. A kawi tak ciangin ah tua a tanu zong sui hong suak hi ci. Tua hi tak ciangin ah amah kumpipa hong kap a, hih na khempeuh ka lawng sui a suak pen thupha hi lo hi ci-in ah hong ngaihsun hi ci. Tua khit tak ciangin ah amah hih Greek pasian Dionysius kiangah thu ngen kik a, hih na khempeuh ka lawngte sui a suak ding tua thupha nong piak pen hong laksak, hong lakkhiatsak kik in ci-in ah thu ngen kik hi ci. Tua hi leh tua pasian in zong Pactolus a cihna tua tengah, tua gunah tui kisil in a cih tak ciangin ah, tua tengah tui a kisil tak ciangin ah, tua a tui zong sui tampi tak hong suak in ah, amah hong, tua tui sung pana hong pusuak khiat tak ciangin ah mithak a hong pusuak kik hi ci. Mithak a hong pusuak khit tak ciangin ah tua tengah kumpipa in ah, aw, kei i ka ngaihsutna, kei i ka lunggulhna, kei i ka thungetnate pen, hihte pen hoih lo hi ci-in ah hong ngaihsun a, ahi hangin ah a hoihna bang hiam? Nuntakna in ei thudik, thumanna, lungnopna taktak hong pia zaw hi. Tua hi tak ciangin ah ei lunggutte sangin ah, hih leitunga i deihna i gawhnate sangin ah, leitunga, leitung sanga a sang zaw, lunggulh zaw le hang pha zaw hi ci-in ah tua kumpipa in ah hong ngaihsun hi ci. Tua mah bangin ah tuni Topa Jesu in ah ei mimal khat ciat tuni hong gen a, nget in, ne in, a keksiau theihna, gutate in luh in a guk theihna mun hih leitungah na manpha na khawl kei un ci-in ah Topa Jesu in ei mimal khat ciat hong gen hi. Tua ahih leh tuni i ngaihsut ding, ngaihsun ding hang. Tua khit ciangin keksiau thei, kua bangte keksiau thei hiam? Gutate in bangte luh thei hiam ci-in ah tuni i ngaihsut ding ahi hi. Tua ahih leh hih nget i cih tak ciangin ah, leitunga na khempeuh nget i cih tak ciangin ah, a sung pana kisia theite ahi hi. A sung pana kisia thei hih nget in pen vante a sung pana a ne ahi hi. Tua hi tak ciangin ah hih a sung pana a kisia theite bang hiam ci-in ah i ngaihsun tak ciangin ah, sum le paite in mi susia thei, van hoih van phate, hoihtakin i zat siam kei leh mi susia thei ahi hi. Tua pen nget le keksiau theihna, hih tegelin mi pen a sung pana susia thei ahi hi. Tua ahih leh guta i cih tak ciangin a bang hiam? A pualam pan ong susia theite ahi hi. Na hoih na phate ahi zongin ah, hih sum le paite ahi zongin ah, hih i neihna hangin ah mite in ong guksak thei, i nuntakna zong a bei thei, i lungnop no late ong pia thei, hih a pualama sum le paite i neite, manhoih manphate ahi hi ci-in ah tuni ngaihsun kik ni. Tua ahih leh Topa Jesu in ah, ahi zongin nget in a nek theih lohna, a keksiau theih lohna, gutate in luhin a guk zawh lohna mun, vantungah note a dingin na khol zaw un, ci-in ah ong gen kik hi. Tua ahih leh tua pen kisia thei lo bangte hiam? Lau nading om lo bangte hiam? Tuate zong i et tak ciangin ah a sung lama tawh a pualama ki-en thei kik hi. Topa Jesu in bang gen hiam? A sung lama zong nget in ne thei lo, keksiau thei lo bang hiam? Topa Jesu in ong piakna, ong piak bang hiam cih leh John a lian 14, a neu 27na ah kimu thei hi. Kilemna no kiangah kong nusia hi. Kei kilemna note kong pia hi. Leitung in ong pia kilemna hi lo a, kei kong pia kilemna ahi hi, a ci hi. John a lian 16, a neu 22na bang hiam, bang gen hiam cih leh, na lungtang uh lungnopna ngah ding a, hih lungnopna pen no sung panin ah kuaman zong la thei lo ding, ong luh thei lo ding, hih lungnopna kong piak ahi hi, ci-in ah Topa Jesu in eite tuni a thakin ong gen kik hi. Tua ahih leh Topa Jesu in eite ong piak a manpha nate i ngaihsun kik tak ciangin ah bang hiam? Vantunga, vantung tawh kisai a manphate ahi hi. Hihte i neih leh ei i kha zong Pasian tawh kipumkhat semsem ding ahi hi. Tua hi tak ciangin ah Topa Jesu in hih amah i ong gennate pen hih leitunga zat theih vante zang lo ding maw? Hi kei leh zong sum le paite hangin ah ei lungkiakia maw? Tua hi tak ciangin ah hih sum le paite zang ding maw? Zang lo ding maw? Ci-in ah Topa Jesu in ong gen nopna hi lo zaw in ah, Topa Jesu in ong gen nopna bang hiam? Hih i zatna hangin ah en lungnopna koici ngah ding hiam? Hih thupha, hih i neih vante tawh thupha i bawlna hangin ah lungnopna koici ngah ding hiam? Nget in zong na thei lo, keksiau thei nawn lo ding hi, hih lungnopna i cih tak ciangin ah. Tua hi tak ciangin ah Topa Jesu in ong gen kik a, bang hang hiam cih leh na neihsa, na kholna mun uh ah na lungsim uh zong a om hi, ong ci kik hi. Tua hi tak ciangin ah eite hih leitunga i muh theih van le zat theihte tungah ei i lungsim i om leh Pasian tawh kigamla semsem ding ahi hi. Pasian pen nambat khatna ah kikoih zo nawn lo ding ahi hi. Tua hi tak ciangin ah ei tuni i ngaihsun dingin ah, hih ka lungkhamna bangte in kei lungkhamna ong pia den hiam? Mite tawh i ki-itna in lungkhamna ong pia lo a, i ki-it lohnate in a pualam pan dena i cih lungkhamna ong pia hi. Tua hi tak ciangin ah lungnopna bangte in ong pia thei hiam? I vanzatnate in lungnopna ong pia hiam? Mihingte tawh i kitheihna in lungnopna ong pia hiam? Mawtawte i cih tak ciangin ah zang lo ding hi lo in ah, koi dana zang ding hiam? I van neihte koi dana zang ding hiam? Mawtaw, hih upama tawh mawtaw en lehang, hih mawtaw pen nuntakna a nei lo khat ahi hi. Hih nuntakna a nei lo khat in mihing nuntakna a neite lungnopna pia zo lo ahi hi. Tua hi tak ciangin ah nuntakna a nei lote in nuntakna a neite lungnopna pia zo lo ahi tak ciangin ah, i zat dan koi dan zang ding hiam? Sum le paite ahi zongin ah koi dana zang siam ding i hi hiam ci-in ah tuni i lungngai kik ding ahi hi. Cihnopna in ah bang hiam? Pasian in ong piakna khempeuh ahi hi. Tua hi tak ciangin ah hih Pasian in ong piaksate en Pasian tungah lungdam ko a, koi dana zang kik ding hiam ci-in ah Pasian pen nambat khat ah i koih ding kisam ahi hi. Ei i neih taktak pen bang hiam? Ngetin ne thei lo, keksiau thei lo, gutaten guksak thei lo, bang kua hiam? Topa Jesu mah ahi hi. Tua ahih tak ciangin ah hih Topa Jesu, Topa Jesu in zong eite hong itna hangin ah singlamteh tungah sihna hong thuak a, ei mihingte vantung gamah i tum nadingin ah Topa Jesu in sihna hong thuak ahi hi. Tua ahih tak ciangin ah nisim i nuntakna ah hih singlamteh mah in pua tentan a, Topa Jesu nung zui a, hih van le zatte in siatna hong pia lo a, lungnopna hong pia thei van le zatte i zat siam nadingin ah hanciam ciat ni.